Xeylê qefelîna ha. Tenê bîna ho vîjêrîne mi va. Çê kî yê kamî yo nêzon, mi da çêver ro, çêver ro nêda ke kes mi rê çêver kî ya nêkerd. Ho rê verê çêver de qaxe estê. Wen, pîzê ho ken mird se bikerî, ala kes yeno nîno. Of. Wes a, wes a. Sa wes a, tomê ho kî wes o ha. Kuê ha veng. Wayirê çêyî. Bê, bê, bê. Bê, bê, sodir ra na het meymanî amê çê sima, şîya fetelîna. Se kenî çik a? Çi îsê to esto nika? Îsê çin o, ma no çiko pêsê mi de don. Pêsê to de çik o, çi esto? Vaso don guko. Vaso dana guko, ala bê şêrîme ronişîme. Qax qedîyê, qedîyê. Mi pêro werde qedene. Qaxê sima qedîyê, bê, bê, bê şêrîme ronişîme. Werde, werde, helal xoş be na qeso kerd. Ay kena to. Bê şêrîme ronişîme uza. Bê. Lingû ser mevinde. Xeylê waxto esta niştune ro ha. Heq şifeyo xêr dêka mi do. Ana mi do ha. Çiğdeme kî nîya ronîso. He daye? Ala xo naskerdene, ti kam a, semtê rindeke? Ma zere nêkon, kam o, çi zonono. Ta hetê Dîvrîgî ra amo ta. Ta hata Dîvrîgî ra ta ama ta. Nika çi îsê to ta bîye? Dîvrîgî ra amo ta. Çi îsê to esta? Ma çi îsê mi esto, amo zewicîyo. To rind kerdo. Ma ez nîyamo yanî. Mormek ame uca, tabî ez dû. Mormek ame uca, to nê zer nêve to ra. He, ez kî veyve kerda do. Da uca kotî ta kotî. Daye, dakile, to rê to a mektube nusna, apê mi. Siro ke zer nave to ra. Ma şîye ci dono. Na bira, pî mi meyit bî, birayê mi bî. Ya. Na, ma ret nêverdayme xo rê. Birayê mi kewrayê xo de, pêse de bî. Ya, ya. Şî ward, ez dû. Ame mo pîyê to ra to waste? Ma pî mi çinê bî, ma mi bî, ma mi. Ma to ra to waste? Ma helbet, ma mi va ke nêdono se, dûrî yo. Qatî zon, Dîvir kotî yo, Qanqal kotî yo. Qanqal kotî yo ya. Va ke çêneka mi kuna ra mi vîrî, ez bê daye nêvinden. Helbet, helbet. He daye? Ha işte, ne bileyim, işte, ta amir çürümüş gerçi. Gonam de to ra vo. Çand serrî ya, çand serrî ya, serrê tu çiqaş ê da? O, serrê mi zof î. Yanî ya texvîn, texvîn kena to? Valla 90 varım, daha da bilmem. Künye de 90'ım ha. Ha, nufuse de? He, nufuse de. 90 serrî ya? 90 serrî o. Ti vana jêde esto, kem çin ya? Ma nêzo, zêde o, kêmî o, nufus de. Ala namê xo kî mi rê vaze. Namê mi Fatma wa. Fatma wa. He. Sare û çimunê mi ser de ra hurêndîya to. He. Ti zof rindek a, ti zof semt a. Ma nêzo rindeke bî, pîse bî nêzo. Wî, hasa, hasa, hasa. Hasa, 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 hasa. 15 dew xo hatî pîya îşte, 15 dew. Ya. Nika vas kerda arê ya. He, ala, gukê to estê. Gukê mi esto, bon. Çond gukê to estê daye? Di tene, di tene. Di tene, wî. He. Nerîye markekî? Jü nêr o, jü maykek a. Name esta? De, ma to name pira nêno? Ma vanî, çik şî mi vîr ra şî. Ti ve Heq kena vaze ala. Namê îno yeno mi vîr. Heq ez nêzon. Yemis, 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 yemis. Manga bore, manga şaye. Manga belekine. Ma ez zon vanî, jü ra vanî, çik, şî mi vîr ra, Heq Deniz, nêzo jü ra vanî çik. Deniz. He, namê jü Deniz. Siro ke ti manga dite. Ez se vana? Nê siro ke, yanî cencênîya xo de ke ti manga ditêne, se vatêne? Yê şî mi vîr ra, yê şî mi vîr ra. Ay tamam. Ay tamam. Heq rajî bo to ra. Heqî. Nika pêro şî mi vîr ra şî. Ya, ya. Ma qe serê mi zof î kila ma. Raştî ya dakila. Aqil ge yeno ge şono. Wê, wê, wê. Aqil verê nêmaneno. Ya, ez êndî xatirê xo to ra wazen. To rê kî weşîye wazen. Amro xêr Heqî to do. Heq to motayê keş nêkero. Vaze, welî ma xêr to de, to motayê keş. Ha, mi kî hên va. Heq to motayê keş nêkero, verê destû nêkero. Ez Ben öyle kolay karı değildim. Zonê ma. To ra bêlî yo. Düşme. To ra bêlî yo. Hadi, xatir be to. Destê xo bide mi, lew piranî.